Samat, at Kaun kalahngan, me diren mahk limpoak kupwuromwahu ansou koaros. Ihr me kin ketin audehkin kiht sapwellimar kaweid, oh ihr me kin ketikihong kiht sapwellimar loalopwoat, kupwurokong, pwehn kaweid, kahluwa sapwellimar aramas, ni duwen sapwellimar koasoandi, pwung oh mehlel. Maing at Kaun kalahngan, re ketin mahsanihong kiht kuloak wet, me se men sakarahki ihr oh peki sapwellimar kaweid. Ahpw Maing Koht at Kaun, kiht aramas, se tungoalenki soakoahiek luwet pwehki sampah wet, se kin lohdiong nan soahng kan me lingan, me pein kiht sohte kak soikasangki. Ketikihdohng kiht kaweid kalahngan oh kupwuromwahu en ieiang kiht, oh sewesehkin kiht sapwellimar koasoandi me pwung, me sen kak patohwan pahki ong ihr nan mour wet. Se wia ladu kei mwohn silangih me papah sapwellimomwi aramas akan nan mwomwohdiso kan. Wasa tohto pein kiht kin luwet, ahpw at koapworopwor ihr me kin ketin ketikihong kiht kakehlaka, koalendat, oh sen kak lelsang met, ngoangsang met, oh sen kak tungoalenki koahiek ni kapaien sapwellimar kupwurokong. Maing Koht at Kaun, kupwurei rahnwet, ni at pahn doula nan at tungoal ehupene nan sakarada kan, nan patopato kan, me pein ihr pahn kaweidkin kiht, a sen lelki kiht aramas, ladu pwukat, e wia papah, at pato en kak sansal ni duwen pwung en aramas, oh karakarahk ni duwen sapwellimomwi koasoandi. Ketikihdohng kiht sapwellimomwi ieros pwehn kaweid at momour, oh sen kak alasang soahng kan me wia poahsoan en at mour ni at keikeiong sampah. Kupwuromwahu en pil iang nan kupwur kan, oh ketin kalelei kiht sang met pahn kohkohla. Ni mwaren Sahm oh Nah oh Ngehn Sarawi. Amen. Kalahngan en kupwuromwi Senior, ansou wet kitail pahn ketiong nan mahsen en kaweid. Pahn patohwan kalehdi ansou mwahu wet, ni wehin ketiket, samwo, samwo, wahnpoaron Paul. Kalahngan program. Mwohn ei pahn patohwan sawas, a mwohn ei pahn sakarada mwahu, kaping, pahn patohwan sakarada mwahu. Pwehki sansal kupwuromwahu mie nan arail seiloak irail me kitail sapwellimaniki, wahnpoaron, sang nan January 2017. Oh kitail pil kapwuralahr November, oh kitail pil kasikodohr de kasongosong December. Oh kalahngan. Ei tungoal wahu pahn kupwuren mehlel President, Ron Kawei, Chairman en Wahnpoaron. I men patohwanki sakarada mwahu wet ong senior pastor kan koaros, iangahki wahnpoaron kan koaros, sounpadahk kan koaros. Sakarada mwahu wet en kak pil doke mehlel mwomwohdiso, iahd, oh pil ma patohwan kupwurei, en kak patohwan sapwellimatail wasahn kaweid nan rahn. I patohwan pilada wasahn kaweid ieu me pahn sang nan Nein Pohl nah kisinlikou ong mehn Korint, me sansal nan Korint keriau, irelaud 10, iretikitik 17 oh 16. Eri iet wasahn kaweido me I patohwan pilada iet, ni duwen ah mahsanih. Ahpw duwen Pwuhk Sarawi ah mahsanih, mehmen me kin suweiki mehkot en suweiki dahme Kauno ketin wiahki. Kauno sohte ketin kupwurki aramas en kin kapinga pein ih. Ahpw sapwellime kaping en kin kohiong aramas me kin wehwehki dahme Kauno ketin wia. Maing ko, e sansal me Kauno me ketin kapikada mehkoaros, soahng koaros, nan sampah oh pil lelohng kitail aramas. Dahme kesempwal, kitail en kapakapki ni limau me oh kalohkihwei sapwellime rongamwahu, rongamwahu en kak lelohng ire pohn sampah. Iei ih me kitail pahn suwed. E sansal nan Sohn 3:16, iei rongamwahu. Kitail koaros wadekihla de aramas ehu. Ahpw dahme kesempwal, e sansal nan atail pahn kamwolowei doadoahk pwukat, en kak sansal nan sapwellimatail mwekid, sapwellimatail wiewia, sapwellimatail doadoahk. A en dehr me duwehte ansou kan kitail kin poatopoatoan, ahpw sohte kin koakoahiek. Pwehki ansou wet e sansal duwen palien lamalam tohto me pid longodo nan sapwellimatail mwomwohdiso de wehi. A pahn patohwandi aramas akan de irail soundoadoahk kan, de irail souleng kan, me kitail kin apwahpwalih pahn kupwuren Kauno. Ih me wasahn, ih me oaralap wet mahsanih de kaweidkin kitail. Kitail en suweiki dahme Kauno, de suweiki Kauno. E sansal nan wasahn kaweido, e kasalehda me Kauno Koht me ketin kapikada mehkoaros, oh pein ih, sapwellimaniki pein ih ong ni soahng kan koaros me mie nan sampah de kitail kin ieias. Maing ko, sapwellimatail oaralap mahsanih, I en suweiki Kauno me I en suweiki. Nan sapwellimatail ieias, momour en sampah ong emenemen kitail. E wiahla mehkot me kesempwal rehtail de e wiahla mehn aksuwei. Suweiki nei dipwisou, suweiki nei mwohni, suweiki nei seri kan. Ahpw ih me oaralap kaweidkin kitail. Kitail Kauno, kitail suweiki. Oh kitail lohkihwei rongamwahu pwehn kak lelohng ire pahn sampah. Rahnwet e pil wia ehu rahn kesempwal ong kitail. Pwehki nan seiloak rehrail me kitail sapwellimaniki sang nan pahr 2017 wet, oh kitail pahn karadahla nan pahr 2016. Soangen kahpwal tohto de soangen tohto kin idere sapwellimatail doadoahk. Ahpw kitail pwelpweldi tohn me soahng koaros me kitail kin wiewia, ahpw Kauno kin kak sansal. Ni atail pahn koasoia nan doadoahk kesempwal rahnwet, iei usuhs, e pahn kupwur ihs me pahn. I men kaweidkin kitail wasa kis. Ni ansou me Sises poatopoatdahla sapwellime wahnpoaron, oh e padahkihong irail, kumwail dehr mahs doadoahk, kumwail awih pahn kadarodohng kumwail sapwellime kaweid en menseng. Eri ni ansou me irail wie poatopoat de poatopoat, a iei ansou me doadoahk wet wiawi, iei usuhs, re usada ihs me pahn welian Sudas. Eri kumwail mwahngih nan doadoahk kesempwal ko, ekei pak kitail kin kupwukupwurehda, wiewia sapwellimatail doadoahk, pein insenatail de kupwuratail. A nan doadoahk kesempwal ko me irail wahnpoaron sapwellimaniki, de kapwonpwonla oh kapakap, peki rehn Kauno. Maing Koht, komw koasoiong ihs me pahn kak apwalih de doadoahk de welian. Eri kitail koaros mwahngih me iei ih Matias me wia weliepen Sudas ni ansou me. I pil kamehlele me rahnwet, ni atail poatopoat, emenemen loulauer nan kupwur, oh Kauno pahn kaweidki doadoahk kesempwal me kitail pahn sapwellime. Kalahngan en kupwur. rahnwet, a en koasoandi, kalohkiwei rongamwahu en Kauno. Kalahngan en kupwur koaros. Kalahngan en kupwuromwi, kalahngan en Kauno pwehki mahsen, kalahngan en Kauno pwehki Ansou wet I pahn kasamwo ehu pil kohsang. Samat.